Assalamu alaikum. Ó baázi ókkol, tuáñrar átot dóri, fáot dóri maf soómodde. Ó baázi ókkol, añár fuawá, gura fuawá, madrasát diyón de fua, matá háraf, biyaramma fua, mor dorhar foillé aññí zamai diyum, dorhar foillé añár fua dhoóñr gorí diyum, dorhar foillé ó baázi ókkol, tuáñrar bát raní diya forok, dúo diya forok, aññí aiccúm. Ó baázi ókkol, tuáñrar átot dóri, fáot dóri maf soómodde, mor gura fuawáre ekká faile tuáñra moré gosái do. Aijja 5 din óiye dé fua íba tuani hoómodde. Aijja 5 din mula fua íbar honó ungúc no hoómodde, ó baázi ókkol. Fua íba madrasát bótti gorai diyón de, héntu ar cúri óre aigiyói de, sur gorí aigiyói de, héntu loi tar hóbor no hoómodde. Ó baázi ókkol, fua íba madrasát foraibálla, baázi ekká siriccá goríbálla, ó baázi íba hóraf fua de, matá hóraf fua de, hétolla tuomodde, noóile no tuaitúm. Jihad goríbálla añárar hók, añárattú hók adai gorá foribó, yían añárar dec, añárattú loibálla ehóno añárattú iccá gorá foribó, añárattú kempót táite fúçatte iccá mone nái. Zaito mone ó baázi, añár zamaiyó zaibó, añár fua dhoóñr gorí zaibó. Toóu ekkana baázi, añár gura fuawá ekká faile de félona, baázi ókkol ekká tuaiyóre de félona, uggúa Cóhidul Islam Arman buli nam tuaiyóm. Ó baázi, 14 bosór zar, 14 bosór dóno fura. Ó baázi, añár fuawá ekká faile doóna, tuai doóna, aññí eçé sóbiyó diyí fua íbar.